Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 30 tarík, 12 mac, 2024, aziya cómbaror hóbor. Entún ekkán niusor mazé lekédde, Ruáingga ókkol de asé héndilla dalal ókkol loi radde, ar de asé manúic ókkol dóri loi zaiyóre gunári lodde, híyanor mutallek kemfor manúic ókkol de asé beca beci dhorot, hén hoiyóre de asé lekér. Tóile, DBC News hoódde híba ítarar torfóttun 29 tarík Dicemboror kissú Bangladecór fulic ókkole de asé héndilla Bangladecór de asé ekkán góror mazé Teknaf elakar mazé asé ek zagat mazé loizaiyóre kissú Ruáingga ókkolore de asé héndilla dola gorí raikké de ziín de asé Malaysia de feçaibólla buli hoiyóre de asé. Goto hailla Malaysia loizaibólla buli hoi dalal ókkole loizaiyóre Teknafor mazé héndilla de asé ekkán terfalor góror mazé de asé héndilla murar zagar mazé loizaiyóre raikké goi, héntun de asé decóitta ókkole dekíyaré héndilla fulicoré hóbor diyaré de asé 66 zon foijjonto de asé manúic dóri felaiyé. Tóile Bangladec Teknafor de asé doriyat, héndilla de asé doriya baiyóre loizaibólla Bangladecór decóitta ókkolor de asé ekkán górot mazé loizaiye de héndilla héçe bútore de asé Ruáinggar gura fuain ókkol asé, tóile, maiyafuain ókkol, héndilla morotfuain ókkol de asé, kula hále tará 66 zon asé, 66 zonor mazé de asé Bangladeci fañs zon de asé ki dalal. Ítararé yó dóri felaiyé, mani ítara de asé thiañ loiyaré, héndilla de asé manúic ókkolore de asé mani doriya baiyóre Malaysia loizaibólla buli hoi loiza de eriya. Tóile de asé héndilla ítarattún de asé zon fisé mani 5 lak 7 lak foijjonto de asé thiañ lo, hén hoiyóre de asé mani niusot mazé leikké. Ar fulic ofisar dibar nam de asé Muhammod Geisuddin hoór íbar torfóttun hoódde Malaysia zaibólla buli hoiyóre loizaiyóre dola gorí raikké goi de Ruáingga ókkolore. Añára de asé fañs zon Bangladeci dalal sóo de asé dóijji, hén hoiyóre Teknafor diba de asé fulic ofisar asé, íbar torfóttun de asé niusoré hoiyé. Ar fañs zon din manúic dóijje, Bangladeci de asé dalal ókkol dóijje, ítarattún ostoro sóho, héndilla de asé, mani tarattú ostoro yó faiyé, hén hoiyóre de asé lekér. Aró lekédde nisottún aiyóre, tóile nisottún aiyóre lekédde, mani aró ki lekér hén hoilé, héndilla din mozuri ham goríyaré hádde gua Kutufalongor de asé, héndilla 34 bosóijja uggúa manúic. Íbaré de asé héndilla loizaiyóre, dóri loizaiyóre de asé, héndilla de asé ki loiyé, gunári loiyé. Tóile héndilla zodi manúic ókkol dóri loizai gunári lodde óile, héndilla de asé doriyattún de asé Malaysia loizaibólla buli hoiyóre manúic loizaiyóre, héndilla de asé dhoilla bodhoilla de asé mockil ókkolor mazé forer goi de hínolla buli. Kemfor Ruáingga ókkol de asé beca beci sintat asé, tará de asé kissú manúic doriyattú zaiyóre héndilla but dufiyaré moredde asé, ar de asé kissú manúicoré de asé dóri loizaiyóre héndilla opohoron gorí dóri loizaiyóre de asé mani gunári lodde asé. Héçe diba uggúa de asé 34 bosóijja manúic asé, diba de asé Kutufalongor de asé 3 lombor kemfor, tarfore, bolok óilde C 38 lombor, íbaré de asé Cámlafuror, héçe loizaiyóre de asé, héndilla dóri loizaiyóre de asé, ítattún de asé thiañ gunári loiyóre de asé, ki gorí diyé, abbar eri diyé, hén hoór. Tóile héndilla zodi ódde óite gele Ruáingga ókkol beca beci kiyót asé, hostot asé. Tóile nisottún aiyóre sáf gorí lekédde héndilla dalal ókkolor zoriya de ar de asé ze manúic ókkol dóri loizaiyóre bon gorí rakí gunári lodde hínolla buli Ruáingga ókkolor de asé bóbiccot muúmikká zaiyóre de asé aró beci hóraf óibo de héndilla tará dhoror mazé asé beci hén hoiyóre de asé sáf gorí de asé lekér. Tóile mutamuti mein hotá óilde yíanot mazé mein clearly leikké de goto hailla de asé 66 zon din de asé manúic dóijje hín de asé Malaysia loizaibólla buli hoiyóre Teknafor mazé ekkán zagar mazé loizaiyóre raikké goi. Héndilla fulice hóbor faiyóre de asé fulice operation salaiyóre manúic hín dóijje héçe de asé 66 zonor mazé de asé 61 zon Ruáingga ar fañs zon de asé héndilla Bangladeci dalal, ítarattú de asé kissú ostoro yó faiyé, hoiyóre de asé fulicor torfóttu report goijjé. Yían óilde The Arkan Express Newsor report. Yíanttún arekkán news, yíanot mazé de asé torfóttu ekkán statement lamaiyé de, statement híyanor de asé hotá. Tóile statement híyanor mazé yar agottún military de asé, nelaiyé de ki hén hoilé, añára de asé tuáñrar loiyóre rajnitik báfe héndilla de asé decóre cántit firai anibólla buli hoiyóre mani, zedúgula naki apói asé, ítarar loi de asé añára boithókot boibólla saái en hoiyé de, híyanor juwab mazé de asé goto hailla ekkán, torfóttun de asé statement zari goijjé, statement niyalaiyé, híyanor mazé hoódde, ítara hoódde ki añára Arkan National League Army, ítara de asé Arkanor uggúa de asé, mani ehón hókumote goijjé saá diriya. Tóile ULA de dase goto hailla 29 tarík dase tará elan nama niyalai de, iyanor mazé hoódde ki, Naingeri loiyaré ziín dase ehón decór mazé hálot ókkol soler. Obottán hoilé Bangla bácar mazé ziyán obottán hoó, iyanore hoódde kúb gorí lofélai dile sorkarore. Híyanor mutallek zodi tibilet boiyaré zodi kiliyar gorí fare dóile añára yó boibolla razi así, en hoói dibo. Tóile militari Min Aung Hlaing e ziín hotá hoór, itará ziyán dase 2021 salor mazé kúb gorí hári loiyé de, híyanor mutallek sóho fura decóitta ókkole cántir mutallek boibolla saát dóite gele militari ki boiyé niya, militarir torfóttu aijjó híyanor honó juab no de bóle. Tóile itarar torfóttu asé, ULA de torfóttu asé, mani saf gorí hoiyé de ki, tóile fura rajnitik báfe decóre cánti aníbolla, keéngorí decór mazé cánti aiyé de híyanor mutallek zodi boithókot boiyé dóite gele, e torfóttu hoódde añára yó boibolla razi así, en hoór. Tóile e torfóttu dase ULA de torfóttu aró hoódde ki, tóile añára dase híyanor mutallek dase boithókot boibolla redi así, kintu e aró hoódde Arkanor mazé zedukkún decóitta ókkol asé fura dase decóitta ókkol loiyaré, decóitta ókkole ki saádde híyanor mutallek bekkúnor hók loiyaré, bekkúnor hók mutabek dase ítara zodi hók dedde óile, añára ítarar loiyaré dase boiyaré pecan goríbolla razi así, hén hoiyaré dase lekér. Aró lekédde Arkanor ziyán elaka asé, híyanot mazé dase muúmikká dase unnoti goríbolla bóli, héndilla dase ze honókkan dece, dece bidece zodi añárar loiyaré lenden, bebocá banijjo gorédde óile, añára híyanore dase beca beci cúkuriya zanai, añára dase héndilla bairor dec loiyaré dase héndilla lenden bebocá banijjo goríbolla, añára hás gorí zaibolla dase nirapotor sáte, cántir sáte, héndilla dase ze honó dece añárar loi zodi bebocá gorédde óile añára goríbolla razi así, hén hoiyaré dase elan niyalaiyé. Tóile mani tará hoódde ki dece bidece ziín niyuk ókkol asé, mani lenden ókkol asé, héndilla dase bebocá banijjor asé, híin dase bekkúnor loiyaré dase héndilla kumpani ókkol loiyaré dase añára miliyaré boiyaré hás gorí zaibolla dase redi así, hén hoiyaré dase tará diyan statement niyalaiyé, statement híyanor mazé dase tará saf gorí hoi diyé. Tóile dase e torfóttun híyanor mazé statement lamai de híyanor mazé hoódde ki aró fura Bormar dase decóitta ókkol dase héndilla militarir dase ducmanattú, militarir zulumottún dase basibolla, basaibolla hítara dase sob somoi redi asé. Tóile dase hítara bairor decór loiyaré lenden goríbolla sar, hítara dase héndilla uggúa apadote dase tará Arkanor uggúa sorkar de hon lori giyé goi, tóile tará uggúa sorkar boinne fán gorí, mani tará dase ki goríbolla sar, oinno dec loiyaré dase bebocá banijjo goríbolla sar. Ar militari zodi tarár loi boito saá de gele boibolla híyanot razi asé bóli hoiyaré tará dase elan nama ziyán niyalaiyé híyanor mazé hoiyé. Ar dase bairor decót loiyaré dase zedukkún dase bebocá banijjo só sodori lenden asé, híinot dase bekkún tará dase miliyaré goríbolla sar. Ar ze honó dece zodi tarár loi só sodori gorédde óite gele tará dase híyanore beca beci welcome goré, hítara híyanore beca beci cúkuriya goríbo. Hén hoiyaré dase bairor dec ókkolore dase tará request goijjé. Motamuti tará dase ehón hókumot boinne fanaiyé, héndilla gorí aró dase hoódde riya. Yián óilde Mongdu Daily News or report. Yián tor arekkán news, yián óilde Teknaf címanat Bangladesh loi Borma loi border asé de, border or mazé Bangladeshor dase sórastrór upodeshta hoódde híba aziya saibolla aiccé 30 tarík. Sórastrór upodeshta zibá dase obosor prapto óile mani Lieutenant General ottu dase íba lami aigiyé goi de héndilla uggúa manúic zibá óilde General Jahangir Alom Chowdhury bóli hoó. Íba dase Bangladesh ar de Bormar border or gesa gesa asé de héndilla Arkan loiyaré gesa gesa zaga yiánor mazé saibolla aiccé de héçe híbaye dase hoiyé de ki hoilé reporter ore bidrohí gucthí hoilé zibá dase biplobi gorédde zibá Arkan dase ei party asé, hítarar loi sóho sorkar loi dini part loi dase añára zugazug rakí hén hoiyaré dase elan goijjé. Cómbar din December or 30 tarík duijja Teknaf címana elakar mazé saibolla aiccé de héçe cómbadik ókkole sual goijjé de héçe sualor juabor mazé upodeshtar torfóttun aró hoódde añára notun goríyaré héndilla honó uggúa Ruáingaré dase Bangladeshor hékule dhúkibolla nodiyum. Ziín dase héndilla noiya ar hodún manúic aiccé de hítararé yó dase aijjó foijjonto registration goríbolla bóli dase híyan order no, añára dase aijjó cíddanto no loi. Héndilla dase ar ekzonoddúa dase Ruáingaré añárattún eçé Bangladeshor hékule dase asró dibar honó ki nái, cúzuk nái. Hén hoiyaré dase híbar torfóttun hoór, híba aró hoódde Bangladeshor címanat fura BGB ókkol de asé beca beci thaidor sáte diya giyé. Mane BGB ókkolore de asé añára request gorédde, tuáñra kessú dalal ókkolor zoriya de asé Rohingya ókkolore ekule fargana zedde héndilla dalal ókkolore de asé tuáñra ki goró, target goró, héen hoiyére upodeshta Jahangir Alom Choudhury hoódde íba de asé sáf gorí hoiyé. Ar de asé héndilla bordarottún ziín de asé madok ziníc ókkol lenden acá zaba goré, híin de asé bondó gorá kúb kothín óiye. Tóile decóitta ókkolottu de asé yíanor mazé fura ki gorí za foribó, sáñt di za foribó. Bana cúde de asé department ókkole de asé héndilla, ziín de asé, oi madok ókkol, héndilla nicá zatiyo ziníc ókkol acá zaba goré de híin de asé bana sórkare de asé kontrol gorí rakí no fare, héndilla decóitta ókkolottún de asé yíanore sóoli zoonnan de asé beca beci zorurot. Tóile de asé hás gorí aró foila cúrur mazé hotá hoiyé de ki en hoilé íbar torfóttun diba de asé ehón di part ói giyé goi, Arkanor zobinor mazé diba Arkan Army hoór ítara de asé fura Arkanore de asé dohól gorí loi félaiyé, hé hísafe añára tará de asé, añára de asé tarár loiyó de asé kessú hotábattá hoóir, mani ózode agor ziba military sórkar asé, íba bortomane sórkar de hísafe ítarar loiyó de asé añárar loi hotábattá asé. Oçákottún de asé ítara Bangladece de asé oçákottún ziyán e de asé statement lamaiyé híyano tará deikké de hísafe tará de asé aziya hotá mani tarattú ekটু lorasora óiye, ziín yar age 60,000 foijjonto manúic aiccé de asé 2 macor bútore, ítarare de asé goto foóru de asé mani registar gorí félaibo buli hoiyére de asé elan goijjé de asé forastro montronalottún Bangladecor officially, kintu aziya de asé forastro upodeshta ziba aiccé híbar torfóttun de asé clear goijjé. Hás gorí main hotá óilde mani tará Bangladece hoitó sádde ki añára duní part loiyére mani mocora gorír, bade yad asé manúic ziín 60,000 foijjonto aiccé manúic híin de asé registar, aijjó añára registar goríbar de asé mani full file an noó, ar de asé APC de asé manúic añára ekule golíte nodiyum. Tóile acá gorí onora añár hotá buzí faijjón. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.